Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanallahul azim. Syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Kini wak coba banding nan dua tadi dengan cik mana ancak? Tuan. Kalau ada nan ancak boleh kau? Terima kasih Ustaz, terima kasih. Sebab mohon maaf Bapak Ibu rekan pemuda, ambo kalau ketek tadi tu untuk malam ko tahan suara. Tapi untuk minggu besok, bulan besok, ndak ada oleh habis. Tu. Jadi awak suka beruntung, orang lain lah rugi. Kan? Tapi kalau kau kan lomak, kalau sempatlah tadi tu Qari'ah dengan Medcon tanah. Iya. Kalau saya mau menilai kok bolehlah memonten, beliau bukan hanya Qari'ah na provinsi, tapi Qari'ah nasional. Level beliau tu Qari'ah nasional, cuman beliau tak boleh ikut lagi kerana umurnya dah lewat, itu aja masalahnya. Ya, Bu ya, dah aja belum? Sudah aja kan? Sudah ke Mekah haji. Oh, rencana betul belum. Okey, Bapak Ibu sambil jalan. Kan tak apa mau sampaikan tadi dia ya. Akan lomak bunyinya kan? Nah itu. Okey. Pertama, Bapak Ibu rekan pemuda remaja, kami ucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Masih di bulan Syawal, ada hari raya dua. Pertama hari raya Idul Fitri, yang kedua hari raya puasa 6 Syawal. Kini ama ayah, mungkin mohon maaf campur bahasa saya ini agak campur-campur ya. Ada bahasa Inggris, ada bahasa kampung. Kalau tidak cocok nanti bahasa kampung saya dengan sini, ya mohon maaf. Saya begini Bapak Ibu, rekan pemuda remaja. Tahun ini secara agama, mau apa kita dengan agama? Mau beramal, mau menjadi penonton, nengok-nengok, mendonga-donga, atau main-main? Untuk tahun kini. Mau kita jadikan tahun ini secara agama apa? Oh, ambo ndak Ustaz. Pokoknya mulai Syawal ko ambo jadikan bertaubat le Ustaz. Ambo ndak Ustaz, ambo mountain aja. Nilai-nilai aja. Nah, kini ambo ajak emak dan bapak membuka tabir keinsapan dan kesadaran. Bagaimana tahun kini kom benar-benar membawa tenang pikiran, lomak perasaan, sojuk dalam keluarga, damai dalam masyarakat. Setuju kira-kira? Nah, tentu ada resep diberikan oleh agama. Kalau ada resep dipakai. Kalau amak tadi makan tadi kan sodap don deh, Masya Allah. Amu kalau boleh lah tadi tu makan banyak. Dan nabil satu ramos tu dan nabil tadi tu.
Tidak boleh makan banyak. Itulah dilarang dek dokter. Selero boleh ni mah. Dokter melarang. Kadang-kadang dokter kau elok. Kadang-kadang buruk. Kadang-kadang nan elok dilarangnya kan. Makan banyak. Nah, coba amak ayat. Tahun iko wak jadikan tahun kesadaran dan keinsafan. Buat tenang pikiran, lomak perasaan, sojuk rumah tangga, damai sesama awak. Apa resepnya itu Ustaz? Pertama, resepnya bak dan ibu ta'abbud ilallah. Beribadah kepada Allah. Kenapa Ramadan batang lomak, tenang, aman, damai, agak sojuk? Karena banyak orang beramal ibadat. Bu. Laki dalam Ramadan patang ko le semayang. Le puasa. Makanya tenang, aman rumah tangga. Kalau dapat di ibu-ibu dia amak-amak ambo laki nan nindak semayang sakit hati pun tak. Carikan aja bu. Kok ada lah bu ya, kok boleh lah orang padusi kok mencorai laki onde mah. Kau jalan godang kau sebanyak-banyak laki-laki gilo. Yang kerja bini, yang masak bini, yang belanja, yang mencuci, yang menggosok, manta anak sekolah, menjapui anak sekolah, laki mengangkang aja. Akan bongi jadinya kan? Coba. Kok sempatlah ibu selama ini punya suami, ada ia solat, tapi tidak pernah bawa kita jadi imam. Hati ibu ingin suami jadi imam. Tapi karena ibu tidak pernah basa-basi sama suami, yo macam itu aja, semayang, masajid. Coba ibu pancing laki itu. Bang. Buat mau semayang bang. Yuk. Kira selama kau tidak diajak-ajak, tidak disuruh. Begitu suami jadi imam, usolli fadal maghribi salasa rakaatin imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baru baca takbir, tercongang langsung bunyi. Laki yang bawa indah ni. Kenapa? Karena selama ini tidak pernah dengar suara seindah itu. Mulai laki baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pasti kalau macam itu awak laki menjadi imam di rumah, bini berbunga-bunga hatinya, dia senang hati dan senang hati. Iya tu nak bu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biasa dijawab amin. Tapi karena istri mendongak laki ancak suara mana-mana pikiran sehingga tak jawab indah amin. Amin dah itu dah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Langsung bini jawab, bang sayang ya. Cuba. Dia saling gembira berbunga hatinya. Siap solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dibimbing istri berzikir, tutup doa. Undi mak, saya yakin tak perlu minta hajat ke bini tu pak. Buat dan nyak. Tak perlu. Bini kamu ngecek awak pasti. Apa kita bini? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tutup doa. Amin. Langsung bini mengecek awak. Bang. Kopi atau terlalu bang ni. Karena gembira. Itu yang membuat tenang pikiran itu. Cuba tengok amak ayah awak dulu ya. Amak awak dulu. Cuba tengok ayah awak dulu. Anak 7, anak 9, anak saboleh. Kerja ke sawah, ke parak. Menakik latah. Tenang hidupnya. Aman hidupnya. Iya atau tak? Cuba lah. Nak macam kini dah senang jadi piti. Payah piti dulu. Kini apa pun tu rokok bisa jadi piti. Dulu apa ni saya nak dah?
Tapi tenang. Kenapa? Ibadat ayah semayang, amak semayang. Kau kalau ada muda-muda macam kau menjadi azan dan musajid. Masya Allah. Allahu Akbar. Dengar suara kayak itu. Jengang telinga kali. Siapa yang azan? Siapa yang azan? Kami sih kau nak suara itu dosa. Kami agak modern. Boleh? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok macam itulah anak-anak muda awak di kampung kau azan. Ambo yakin nang gadi-gadi di rumah tu melompet-lompet ke masjid, Pak. Kau nak datang jo lah nan tua-tua. Bakal nan tua-tua je datang saja tu kan azan tua je. Allah bar. Allah. Baterai lah suat. Kau maaf ambo orang ke datu ambo ha. Indak salah datu awak, ndak salah ayah awak, ndak salah apa awak. Nyo secara ilmu tauhid kudrat tenagonya tadi itulah. Kalau bahasa kampung kami pulsanya seketek tu. Le paham? Anak muda. Tonang kampungnya cuma anak muda kayak begitu. Apalagi anak muda jadi imam. Entahlah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Tenang, aman. Ustaz, kamilah rindu, kami ingin imam seperti itu, Pak Ustaz. Saya yakin di kampung awak kok banyak anak-anak muda awak yang hebat jadi imam seperti itu. Cuma kadang-kadang nang tua-tua awak nak mau magi kadang muda-muda, itulah kadang-kadang awak. Nan tua nak inyo tarwi je. Di kampung ambo macam itu, pak nak inyo ju, patang inyo ju, tahun patang inyo ju. Kini inyo ju. Anak muda nak tamat mengaji lah banyak. Hendaknya mengaji kesempatan tu orang tua kampung kami. Kalau si kau merasa lebih parah dari tua. Yang iyo jo nan indak. Iko ndak mengaji mengulang kaji. Mengulang. Beri kesempatan supaya tuan wa tonang tambah aman awak. Apa sesungguhnya awak cari dalam hidup kau? Coba. Ingin tenang, ingin aman. Betul atau tidak? Kayu awak tidak ada sujud di hadapan Allah. Risau pak gelisah. Kamu dia ada nama Tuhan. Dia buat bantai kau. Dia buat di dapur kau. Tidak ada amannya. Malah dia simpan kini di bank. Tidak aman. Tapi yang sujud di hadapan Allah tenang, aman, damai. Cuma anak muda rajin ibadat. Hajatnya dimudahkan Allah Ta'ala. Wang panggalih, wang bakadai, rajin ibadat ke Allah Ta'ala. Dimudahkan dan dimurahkan rezeki dari Allah Ta'ala. Orang menakik gata, orang pergi ke sawah, dimudah dan dimurahkan Allah Ta'ala rezeki. Dijauhkan Allah Ta'ala bala. Makanya tenang itu ama ayah, sojud itu ama ayah rasa. Itu dalam ilmu tasawuf rasa. Rasa tenang, rasa aman. Tenang. Dulu ada terjadi di Makkah tahun 2005 Grand jatuh tu. Itu ama ayah ambo di dekat situ. Tapi kalau masuk dalam masjid masih di luar. Jatuh tang sampai ke tempat lingkaran tawaf yang konai ada pocah kepala, ada yang patah kaki, ada yang tidak konai mati je, tidak konainya dah mati je, terbelengkang tertijak-tijak. Kenapa itu sampai nyo tidak konai tapi mati je? Secara zahir mak dan ayah kena lari tidak tenang. Kamu kusuk kasak. Coba tenang aja. InsyaAllah aman. Setelah itu terjadi pula di Mina. Masih tahun yang sama. Di depan saya. Ikut jalurnya untuk pergi awak Jamarat. Ikut orang Indonesia, Malaysia, Brunei. Ikut dari Turki umpamanya dan lain-lain. Ikut dari negara itu. Lalu sudah diatur oleh kerajaan. Ada simpang dibuka, kiranya simpang Bagadu situ.
lautan umat. Nak bisa lari, Pak. Tapi yang tenang, selamat. Misalnya lompek pagai kau, misalnya kasih kau. Yang ini tak kusuk kasih, hari tak india, tak tijak, tak apa, segala macam. Lobby berapa truk tu. Berlempar je macam awak main siap pun. Namanya kerambia ke dalam motor. Mula dia tak tenang. Makanya hidup tu tenang, aman. Kiamat pun datang, biarlah datang. Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal. Mati pun tenang, kerana mati itu pasti. Bu. Cuba angkat tangan, siapa nak akan mati? Cuba angkat tangan. Akan mati sadanya. Amu tengok amak-amak, kau mohon maaf, ya ada orang jajan lah pucik-pucik tanggung. Berarti tak lama ni. Yalah mati pun tak apa-apa, kerana mati itu pasti kullu nafsin. Bukan mati itu masalah. Membawa mati supaya tenang husnul khotimah itu tentu ada amal ibadat. Ta'abud ilallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Membuat awak gelisah ku apa, Ustaz? Membuat awak kau nak tenang dalam hidup ku apa, Ustaz? Jawabnya singkat, dosa. Makin banyak awak buat dosa, makin tak aman dalam hidup. Tapi si anu, Ustaz, mabuk setiap malam, maliungnya, Ustaz. Tonang-tonang aja, Ustaz. Atau dibiarkan, Allah Ta'ala ada walaupun bonado. Walaupun bonado. Buatlah nak tuju. Buatlah. So kan diterima apa yang dibuat tu. Cubalah. Bunuhlah di pemuda remaja ama ayam malam ku orang masukkan dalam sumur atau buangkan ke para atau dianyuikan ke sungai atau larilah mak ayah ke Singapura, ke Brunei, ke Thailand, ke Australia, ke Belanda, ke England. Baiklah lari. Kemanapun awak lari pasti merasa takut. Rasuadoi ke menembak, rasuadoi ke menangkuk, rasuadoi macam-macam. Kenapa itu, Ustaz? Karena dosa. Cuma awak ada orang jadi dosa orang banyaknya golak-golak je lah. Dosa banyaknya golak je lah. Cuba buat fikiran nama ayam. Dosa Nabi Adam satu. Istrinya Siti Hawa satu. Iblis dosanya satu. Dihalau dari surga. Dihalau dari surga. Amak-amak, angkat tangan amak yang indak berdosa. Cuba angkat tangan mak. Yang indak berdosa. Ada ni indak berdosa. Ada ni indak berdosa. Cuba angkat tangan. Ustaz, jalan kami amak-amak kau ditanya, Ustaz. Tadi amaknya, kini amaknya. Apa ayah-ayah tu lah ditanya. Banyak, Ustaz. Iya tu tak, Bu? Kami laki-laki kau tak perlu ditanya doh, mak. Tengoklah wajah ayah-ayah kami kau. Tengoklah apa-apa kau. Wajah-wajah berdosa. Nah, ada yang tidak berdosa. Termasuk saya. Jangan sok-sok berdosa lo awak le. Iya tu nak. Makanya Allah memanggil awak. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Saro yasiru siroan. Segeralah kalian sadar, segeralah kalian insaf, segeralah kalian taubat, minta ampun kepada Allah. Tandanya Allah, innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah tahu bahasanya awak kau berdosa, maka Allah meminta awak copeklah kalian taubat, copeklah kalian minta ampun. Nabi Adam satu dosa, Iblis satu dosa, Siti Hawa satu dosa. Dihalau dari surga. Awak yang banyak dosa kau, tampik dua neraka, cik serugo cik. Akan mana awak akan dihalau? Kan serugonya kan, coba ya. Manalah ada yang dihalau berdosa ke serugo. Dan kalau ada yang dihalau ke serugo, malam kau buat mabuk dah lah. Teler dah lah. Selama kau bertahan-tahan je. Mabuk nak buat judi, nak pernah main padusi, tak ada. Akhirnya orang berdosa kau dihalau ke serugo. Malam kau ikut dah ni pak. Dan kau ikut dah dah. Macam ikut dalam somak tu gaya. Iyalah ke dalam serugo dihalau kan itu kan.
Tak mungkin. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin. Ada tip X-nya dulu, dia obik-obik dulu, dia rondam dulu. Cubalah. Jadi tidak mati itu masalah membuat awak tenang dunia akhirat itu apa? Ta'abbud ilallah, ibadah. Maka dalam ilmu tauhid, la ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut diibadahi atau disembah melainkan Allah. Awak pegawai ibadah, awak petani ibadah, awak apapun profesi awak, sujud di hadapan Allah. Kini solat tidak ada. Lowe sawit awak, lowe kebun kata awak, lowe padi awak, sawah awak, banyak para awak. Lai kata bayi dia itu solat awak yang tinggal. Tu kok berani meninggalkan? Coba. Lai kata bayi indah, kok berani? Satu pun tidak ditipik oleh Allah Ta'ala dosa awak. Coba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kalian kepada Allah. Wal tanzur nazara yanzuru unzur. Wal tanzur asal katanya nazara yanzuru unzur. Tengoklah diri kalian, peresolah diri kalian, introspeksilah dirimu. Ma qaddamat lighadin. Mana baru amal ibadat yang kalian bawa untuk hidup yang lebih panjang. Coba. Oh, ayah saya, mak saya yang sudah berumur 60 lebih kurang ke atas. Kalau meninggal nanti saya ada anak 3 orang, 4 orang. Bolehlah. Pitanya selera, tepuk dada. Tundukkan kepala. Ya Allah, bila saya besok menutup mata, terlipat tangan di atas dada, Engkau ambil aku ya Allah. 3 anak ambo ya Allah, sialah kamu memandikan ambo, sialah kamu menyolatkan ambo, sialah anak besok dan kamu mendoakan ambo. Tak nampak gambarnya doa mak ayah, tak nampak gambarnya. Yang godang anak wak belagu ayam korojo, yang belakang kadai urang. Semualah. Laya dia itu mabuk teler. Lain padusi surang dak lolok di rumah orang lolok. Padusi rumah orang lolok donde. Ayam dak pulang semalam bertanya kurang. Teh iyo si ko lolok ayam ambo. Ayam dak lolok pulang semalam nak bertanya no. Anak lah seminggu lolok rumah orang nak tanya-tanya. Coba itu nak kamu mandikan awak tu. Itu nak kamu menyolatkan awak. Itu yang kamu doakan awak. Bukalah tabir keinsapan dan kesadaran. Coba tadi saya tanya salah seorang orang tua saya di sini, berapa kakak yang ada di lingkungan masjid? Lebih kurang 200 Ustaz. Lebih kurang 200 Ustaz. Nyo kalau ada Pak RT, Pak RW, ada Pak RT, Pak RW siapa ada? Kalau ingin data masyarakat awak itu akurat, bahasa kini akurat ya. Pasti banyaknya jumlahnya pasti di data lah besok hari raya kurban. Hari raya kurban tu datanya akurat tu. Tak perlu datang ke rumahnya, ini nak mencucuk ke awak. Pak Ketua kami kau kupon cik dapatnya kau. Pak Mantun kau kali cik rumahnya ya. Kami memang cik rumah kami, tapi dalam rumah tu 3 kakak kami tu. Nasiano tu berlaki, atau anaknya 2 tu. Nasiano kau batang tu berlakinya. Aku anaknya 1,5, tak dapat kuponnya dah ni. Tak perlu awak datang ke rumahnya, ini nak mencucuk ke awak. Coba. Dia anggaplah 150 dalam lingkungan masyarakat kita ini. Coba. Begitu azan datang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Surang serumah jadilah 150 maghrib. 150 isinya Isya, 150 isinya subuh. Kalau sempat berdua serumah 300.
Kalau sempat bertiga serumah, laki bini ditambah anak surang. Melotui pak, melotui. Iya tu nak? Terasalah tenangnya kampung, barokahnya kampung. Walau anna alal qura amanu wa taqaw la fatana alaihim barakatin minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung imannya kokoh, akur dalam hidup, sojo kampung. La fatana alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah turunkan berkah, rezeki murah. Dulu, ambo kan kau orang kampung ambo kan pak. Ambo kan siapa apa je ibu-ibu kau orang kampung je nya. Betul tak? Cuman gaya kota. Tu lahir lo tengok ambo je tinggal di kota pak, tapi gayamu si kampung. Kau nak orang kampung gaya kota lah rene. Tu namanya lagak barat habis salung awak buruk nak tahu diuntung. Tu dah. Dulu di kampung awak kan, kalau tiba musim, apa je buah-buahan pak, ndak tak makan. Durian babua, rambutan babua, palesan babua, kuinin babua, mangga babua, manggis babua, duku babua, lansik babua, rambai babua. Ale baca. Apa le? Cebadak babua. Apa le? Coba baca. Ndak ada situnya, ndak ada lain-lain. Rambai babua, baca je. Tak ada lain. Tak terbaca lain. Saya itu sadonya yang adanya. Sampai sakit pawi buat dia makan. Itu dulu. Kenapa serentak berbuah Pak Ustaz? Karena perangai orang-orang tua kita dulu serentak. Elok-elok Pak. Berbuah berkuah tu antara rumah maitek antara rumah buah tadi, antara rumah adik tadi tu kawan tu nak doro amak anak di rumah nak do punya tu agi adik. Pisang satandan panjangnya. Tak usah macam iko ya. Macam iko satandan. Kadang-kadang kalau awak dulu tak tahu dalam rumah dah. Kata rumah, tandan. Iyo tu nak. Bersikit atau bersisir. Kalau kampung ambo bersisir. Basikit, 2 hari 3 hari dibuka di nek tu di amak waktu. Masak 2 sikit sampai sikit. Kuan tang kau rumah mak umur tadi, tan mai tek kau dim. Anak 2 kau yang kakak ndak, kau tu bawa saji dan bawa. Iyo tu ndak. Panjang-panjang tandan nyuin tanah mak ayah labik buah. Ambo sejak tadi menengok pisang dak, dah nampak cik alai lah. Alai tu tadi. Nya pisang kini, seekor dah, seekor dah, seekornya 5 sikit lah nya. Nak 5 sikit tu, 1 sikit 5 lah tu macam ikon dah tu. Alun tua lah bertobang. Yang kan anak orang lah, anak awak nak dapat dah. Tu ditengokkan Allah Ta'ala. Sekini kenapa kayak begitu? Oh, durian ada 3 batang, berbuah 1 batang. Yang 1 batangnya 2 dahan. Yang 2 dahan tu cuma 3 lah, buahnya tersopik lah tu. Oh, ada rambutan 2 batang. Yang berbuah hanya 2 dahan. 2 dahan kau, 3 tangkai lah nyo. Setangkai ada kalung. Kenapa kayak ndak serentak lagi Pak Ustaz? Nyo perangai awak kinilah pribadi-pribadi. Lah masing-masing ngaju awak le. Kadang-kadang bantu awak kok elok, bantu orang taat, bantu orang rajin, bantu orang soleh. Paduto nomor 1. Iya tu ndak? Tuan kini foto-foto dan tepi jalan kini tu kan ngancak-ngancak tu ya. Ndak sadonan elok tu dah. Kau tahu Ustaz, banyak kawan yang mau sajak dulu lah. Ambo mohon maaf mak dan ayah, kalau ikut dengan itu tu lah sajak tahun 97. Sehingga sampai saya tu diblokir, tak boleh kampanye. Dulu kan kampanye kan di lapangan itu. 3 partai waktu itu. Ayo, bohong. Tu dulu. Kini kan tak lagi kayak begitu. Coba enggak semuanya. Gaya kalau ditanya jangan dibaca gaya. Itu foto-foto di pinggir jalan tu sama ayah coba tengok. Itu kadang-kadang enggak sesuai dengan aslinya dong. Ancak-ancak putih-putih. Padahal kalau aslinya banyak jerawatnya. Kalau laki-laki mereka berminyak-minyak muka macam mambo kau, tapi nampaknya situ putih. Itulah dia oles sadonya dong. Lain joleh enggak? Lain joleh. Itu namanya estetika. Estetika itu apa Ustaz?
estetika itu gaya. Gaya. Yang orang tua kita dulu nak perlu gaya. Yang penting etika, bukan estetika. Keduanya penting, tapi orang tua kita lebih mementingkan etika daripada estetika. Etika itu apa Ustaz? Nilai, moral, santun, berakhlak. Itu makanya mak dan ayah zaman dulu, mak ayah tidak sekolah, mak ayah ngajinya hanya surau. Mohon maaf dulu perukunan cuman kitabnya, tidak kenal dengan Kifayatul Akhyar, tidak kenal dengan Mahalli, tidak kenal dengan Al-Um, tidak kenal itu. Tapi akhlak ayah wak dulu guru wak luar biasa. Maka saya baca dalam kitab Ihya Ulumuddin yang karang oleh Imam Al-Ghazali. Iman bagus, amal mantap, ilmu lebih mantap. Karena disebut al-ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Tapi kira yang tiga ni sama ayah, ada yang paling hebat dari tiga itu. Apa Ustaz? Akhlak. Kok berilmu, mohon maaf, saya doktor, setelah itu nanti profesor, tidak berakhlak, tidak bani, lain sama ayah. Lain jelas. Saya beramal, rajin, ke Mekah tiap tahun, umrah tiap bulan, ke masjid 5 waktu, tidak pernah hilang, puasa sunat Senin dan Kamis, Al-Quran khatam dibaca, anak yatim disantun. Tapi akhlaknya tidak ada. Tidak ada nilai. Ya atau tidak? Iman kokoh. Beramal ibadat bisa dites. Tapi akhlaknya tidak ada. Orang tua pahlawan. Orang dianggap entengnya sadualahnya. Bang. Ia tidak pergi Jumat. Malih dan Jumat ini. Bakok malih Jumat pasti si anu tu hatib tu. Kalau si anu tu anu saya kuang boleh doh, saya kuang boleh doh. Inyo aja jangan kan hatib inyo le hak azan dia musajid tak pernah dah. Inyo meremehkan pula doh. Itulah orang kini. Menganggap inyo nak ngancak, inyo nak nelok, inyo nak codi, inyo nak hebat. Lain jelas nak. Jadi ama ayah, resep pertama amak dan ayah ingin tenang, ingin aman, ingin damai, ta'abbud ilallah, rajin ibadah kehadrat Allah. Mulai Syawal ini saya akan solat 5 waktu, takkan pernah lumpang lagi. Saya akan berjamaah tiap waktu. Kayak apapun, gerimis kah, angin kah, mati lampu kah, saya akan solat berjamaah. Saya, karena sudah solat, sudah jemaah, sudah selama ini, saya akan menjadikan tahun ini puasa sunat menjadi amal ibadat tambahan saya. Pokok Senin Kamis puasa. Saya tidak usah. Pokok saya tiap malam berzikir. Sebelum sampai saya zikir 5.000, takkan berhenti saya berzikir. Coba. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Oh boleh. Oh nak mudah-mudahan agak ringan. Subhanallah, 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 subhanallah. Saya dengar tadi tu enak di sini. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Dibimbing kita oleh imam berzikir. Dibimbing kita sampai berdoa. Saya senang. Karena ada itu dalilnya. Cuma modonga tadi malu-malu imam membawa berzikir. Jangan malu Pak Imam, jangan malu. Kok diikut orang belakang, alhamdulillah. Kok tidak ikut berarti lah pandai. Iya atau tidak? Dalilnya itu tuh. Kenapa imam tu menguatkan zikir suaranya? Karena di belakang masih banyak yang belum pandai. Makanya wirid. Wirid itu mengajarkan kepada orang yang belum pandai. Itu makanya zikir, tazkir. Zikir membaca, tazkir mengingatkan supaya yang lain ikut. Subhanallah, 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 subhanallah. Oh ada yang tak ikut, tidak apa-apa, berarti dia ada pandai. Itu aja. Jangan jadi pertentangan pula lah. Kalau pertentangan dah sejak dulu lah, nak kini aja dah. Suka dibuat, tak suka no aja. Iya atau tak?
Kalau masalah, makanya kalau mohon maaf dulu kan ada Muhammadiyah tarbiyah. Muhammadiyah tidak ada tahlil, tidak ada zikir, tidak ada doa bersama. Kalau tarbiyah ada doa bersama, ada tahlilan, ada yasinan. Sejak dulu pertengkaran itu tidak kini je nama ayah. Cuma kata Kiai Haji Hasim Muzadi, tarbiyah Muhammadiyah itu macam terompa. Tahu terompa? Dipakai sebelah, tidak dipakai sebelah. Okey, cenderung orang Kuandi ya. Kan itu kan? Dipakai ke sebelah ikut. Kau nak lalu pakai tu. Kecil orang gilo. Nak dipakai cik ala je tu. Bila kaki terompa, tapi nak pakai tu. Apa dia kecil orang kawak? Gilo-gilo. Tu cara pakai keduanya. Nilai sosial dalam masyarakat. Dengan Muhammadiyah okey, dengan tarbiyah okey. Tetapi kalau masalah amal ibadat, lana a'maluna walakum. Ini lah awak suka dibuat, tak suka nak apa-apa. Jak dulu, nak kini je macam itu tu dah. Oh, kalau suka-suka berzikir, imam awak jangan ragu-ragu. Allah. Jangan ragu. Saya tadi kenapa disuruh jadi imam tak mau? Satu, karena dalam ilmu fikih yang jadi imam itu lebih afdal yang mukimin atau yang mukim. Itu. Yang kedua, yang jadi imam itu lebih afdal yang lebih tua. Kalau ambo jadi imam mereka, akhirnya tidak sesuai amal ibadat dia orang bermukim tu. Atas singgung orang, tu tidak elok, tidak pocah awak mereka. Begitu adab diberikan oleh orang tua-tua melalui ilmu. Jelas. Jadi resep yang kedua, ingin tenang, ingin aman, ingin damai dalam hidup ni gimana Ustaz? Hal ihwal, akur awak juawa. Beribadat sudah, udah. Akur sesama awak. Makanya itu ayat dibacakan oleh Qari'ah awak tadi itu. Luar biasa. Panjangnya. Ada 3 ayat tadi itu. Adanya. Coba. Dalam ayat lain. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Walau kunta fawzan walidhal qalb. Faddu min haulik fa'fu anhum. Awak dalam hidup kau supaya rahmat datang, kasih sayang tiba, sojok dalam hati, tenang fikiran, fa'fu anhum, lapang dado awak, pemaaf awak, belok-elok awak. Nyu awak dalam masyarakat rumah tangga kau agak serba payah je mak ayah. Elok awak laki bini jo mintu ndak elok. Kadang awak tinggal di rumah mintu, periuk awak lah mintu lah. Dua periuk dalam rumah apa? Mana kalau mak hidup macam itu, iya kan tak? Dilulu tak? Lomak tak dilulu tak? Jual lomak. Awak serumah. Di kampung ambu ada contoh itu. Ambu rasa siko bara pada itu le. Yang iyo jangan nindak. Elok lah kebini, elok je mintu. Nyomin tua kau sebenarnya awak kau kadang-kadang itulah mertua dalam agama mak dan ayah sama statusnya dengan ayah kandung dan mak kandung. Mohon maaf, iko binyamo. Iko ya tidak tadi macam-macam amon. Apa namanya Pak? Ya tadi nenek ayah kerungkungan nengok ni. Biarlah lopen dulu. Iko dianggap bini ambo, iko mintu ambo, iko ama ambo. Jo ama ndak batal wudu, jo mintu ndak jo batal wudu. Jo ama haram nikah salamonyo ama awak. Haram nikah salamonyo, jo mintu haram jo nikah salamonyo. Walaupunlah cara yang bojo anaknya. Cara jadi atau cara ndak jadi. Cara jadi tidak jadi kau bagus tak? Kau contoh, ambo menikah besok jam 9 pagi. Besok hari apa besok Pak? Arba'ah atau di Rabu ya. Mana-mana Arba'ah atau Rabu. Orang awak kau bahasa tu banyak Pak.
banyak. Itu kayu awak dengan bahasa. Itu sekampung aja awaknya banyak bahasa. Tak tahu sama tu. Ada je, rabu ada je. Okey. Jadi ama ayah, ambo akan menikah besok jam 9. Mintua laki-laki ambo lah meninggal. Mintua padusi ambo indak di rumah, ada di Batam. Ditelepon, "Bu, iya, ndak balik besok. Saya nikah jam 9 besok." Itulah, saya dah coba ni cari tiket, tak dapat-dapat. Gimana? Itulah, di cancel pula ni. Gimana saya nak nikah ni? Ditunggu mak datang lambat. Tak ditunggu ni Pak kau ada lama tunggu. Gimana ni? Gini aja lah, nak nikah aja lah di kau. Tak apa. Menikahlah ambo. Dan menjadi wali tentu adik ayah atau kakak ayah. Hai Kariman, ya Pak, aku nikahkan engkau dengan anak saudara kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangan. Lai tahu Jawinar tak? Wah mak golak sebut Jawinar. Ada Jawinar si kau. Ada Jawinar si kau bang. Ada. Jando tu nak gadi. Masya Allah. Lain lengkap pula ya. Nak jando ada, nak gadi ada. Tu nak parah awak gua. Kau tinggal si kau babedo, nak tinggal si kau babedo. Dan aku terima nikah Jawinar binti Siano dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Sah Al-Fatihah. Saya bapak ibu belum masuk ke kamar. Mohon maaf sama tua-tua saya. Mohon maaf. Belum saya masuk kamar. Hari baru jam 10 kurang 15 minit. Duduklah. Kalau orang awak kan duduk di muka kau pakai kasur ya. Masih duduk situ. Isteri saya di dalam kamar, mungkin buka-buka apa segala macam. Saya belum. Ada yang ketok pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ambo jawab, siapa tu? Saya. Saya siapa? Saya. Ada buka pintu tu. Kiranya inyo toko duit, ambo toko duit. Tak congang lo mata orang tengok. Ancaknya orang kau inyo, anak muda kau gantengnya lah ni. Sesama toko duit. Kalau bahasa siko, sesama takaju. Siko takaju atau takaju pak? Takaju mah. Cakap. Ibu siapa? Saya yang nama saya. Oh Masya Allah, ibu lah mertua saya. Dia kata siapa? Saya nikah yang tadi. Suami anak ibu. Oh di kau yo. Inya berdotak hatinya, awak berdotak lo hatinya. Akhirnya kata hati ambo, ancak dah menikah juinya. Kata hati ambo. Kenapa? Ancak mintu dan podo bini dan le. Dan ceraikan isteri dan menikah dan jumintu dan. Padahal saya belum masuk kamar. Mohon maaf ni. Belum tukar kain, belum masuk kamar apa-apa. Belum sentuh isteri saya, belum. Bolehkah saya nikah sama mertua saya sementara saya belum sentuh isteri saya? Haram. Begitu oleh agama. Apalagi sudah punya anak pinak. Ini tak dengan amat kontan elok. Jumintu tak belok-elok. Iko makanya kacau rumah tangga. Tak barokah dalam hidup. Lai jelas nak? Amak awak ditanya seleronya. Mintua tak ada. Kadang-kadang mintua menghormati. Amak awak taklah dihormati. Kadang-kadang itulah. Kadang-kadang dia udah dia abang kan. Datang amaknya, selera amak ditanyanya. Makan apa amak, daging apa, masak amak, ikan apa, bakar amak. Buah apa, boli amak. Datang amak awak beberapa domamnya. Tanya dia lagi, dek, ya bang, ni amak dia tiba dari kampung. Buat lagi minum, buatlah surang. Kata amak, tak usah. Amak dah minum tadi dia simpang tu. Tak usah cari air dong. Padahal amak kokor yang hukumannya. Cerita-cerita, dek, keluarlah dek. Kenapa tadi kan ada lontong tadi kan dah kasih lah mak. Ambillah jelas surang bang, ambo badan tak sehat dong. Ni amak awak, nyo ndak bongi dimaniskan jok mulut. Ndak apa-apa nak mak. Amak tadi udah makan tadi berangkat di rumah. Pada pawit lita. Tapi 1, 2 punya catatan. Maknya balik isteri kita, maknya balik
diantar pakai apa, kalau dulu pakai offline, pakai taksi lah zaman sekarang, di telefon. Mak wak pulang, mak pulang, antarlah ke depan, antarlah dah bang, kamu sakit kaki kon. Kata amak, tahu saja antar, kamu tahu, kau dah kek, tapi amak punya catatan. Besok dah balik mak 2 bulan, 3 bulan, balik kita ke kampung, pasti dihampai kita oleh mak dan ayah bergoni-goni bahasa komplit. Hebat aku macam itu dah peminya ya aja. Yang awak pun lah dihampai lo di amak awak. Tiba beko di rumah, hebat kau yo. Biar mak kau datang ke tanya seleronya. Makan apa mak? Iko mak. Piti di bagian. Amak dan datang mulai. Iya juga. Masya Allah. Amak kecek di kampung ambo macam itu. Tapi memang pak, memang ianya dari si kuasanya tu. Janganlah macam itu mana dia Ustaz. Tak bisa, tak bisa. Nyu ayah dia si kau ilia kakiun pak. Kalau kau si kau dah makin kau lah kau lah jangan. Nah, elok laki bini jamak ndak elok, elok jamak jumin tu ndak elok. Kini laki bini elok, jamak elok, jumin tu elok. Bagus, tapi dengan tetangga ndak akur. Mana kan enak hidup dalam ini coba? Mana enak hidup? Dulu tu maka saya bilang buah-buahan itu serentak berbuah. Iko kadang-kadang tu lah tanam mangga di muka rumah. Tahun pertama berbuah 5. Oh, lun tua le. Dah lun tua le pak. Alam kucing je nampak diorang. Awak rasa kedapik kita tengok tinggal plastiknya je. Allahu Akbar. Tahun kedua tidak berbuah, tahun ketiga tidak berbuah. Akhirnya dipatol. Ini tak berbuah lagi. Tentu yang tidak mau berbuah sempili. Coba orang pemurah akur dengan orang. Iko babu ngokol babu tiak, kalau tua kau nak masak lah. Nanti lalu di rumah mereka ni, mangado, ado sila. Ada mungkin masuk plastik agak 3 sampai. Biasa mani kalau nak mani kau buang hasil ni. Tak berhenti berbuah dah pak. Nyu elok wak jurang. Kalau elok jurang murah rezeki. Murah. Iko kecamatan Mungka namanya pak ya. Kalau jalan mau ke Mungka, kau besok ke Mungka, kau besok jangan boleh siang. Ditak pari ambo. Mau makan mau sinang. Nampak de ketua awak kau. Ustaz dulu man itu. Dulu ngaji kata kami Ustaz Kariman nama. Oh iya. Awak sudah lama makannya makan pula. Begitunya sudah makannya, tidak langsung ke meja ambonya doh, tidak disapunya ambo ke meja doh, tapi langsungnya ke kasir, bang kami makan berdua. Udah makan barang itu, hati kau pelampe. Yang meja 9 tu, siapa tu Ustaz kami tu mak, siapa tu Ustaz Kariman ngaji dulu ke kami, hanya cek makan ni minum tak, 5,000. Bayar tak ambo dia. Kenapa dibayar? Kena akur, kena harmonis, dapat lo rezeki. Jadi kalau elok orang Tuhan, murah rezeki. Ambo maraton di siko. Nama amak ko jual lontong. Ambo boleh lontong bisi-bisi amak Ustaz Kariman. Iyo minta amanu macam itu. Dalam foto ndak sumjang kau sumjang mana paknya. Ndak inyo gitu don. Iko amak ayalah setahun ngopak do mempane dulu. Makanya kalau tengok dalam foto ko, deh ganteng manis bukan biasa. Luar biasa tengok. Tapi tengok. Nah, tu makanya tadi nak tengok dah. Mana kamu tengoklah foto dia tu. Nak sama dah. Tapi manisnya sama. Saya ni kata orang black sweet. Lihat tahu black sweet ni ya. Hitam manis. Hilang manis tinggal. Yang penting laku. Kalau elok murah rezeki. Saya maraton di sini mak jual lontong. Duduk saya mak kasih lontong mak gicik. Mak beli lontong. Bisik-bisik mak. Ustaz Kariman. Iya mak. Endak ke dok. Masak endak ke dok. La jole amak kenal dengan ambo. La saya makan lontong barang mak 8,000. La jole kenal ambo juinya la akrab wak juinya. Dia ambil jual tiam ambo dia. Atau sepilih namanya dok. Kalau akur murah rezeki, makanya dulu buah-buahan itu banyak, murah rezeki pak. Nggak belo dulu digali tu sauret tu, ada 8, ada 9, tosopiknya nak ikut juga. Akhirnya tegang uretnya tu, dapat 2, dapat 3. Lain jalan semua.
Mak kau lah tak kantuk mak kau. Awak ngaji sampai jam 2 malam mak. Ndak, saya lah ditelepon tadi oleh Pak Hendra dari Jakarta. Pak Ustaz, tolong lama-lama mengaji Pak Ustaz. Amu lah telepon amak-amak tu bawa nasi banyak-banyak. Kalau mereka Ustaz siap makan pulangnya, mereka dibungkuinya dulu ni. Ya kalau indak atau iyo, kau nak telepon Pak Hendra Jakarta balik. Okey. Jadi amak ayah, resep yang kedua, elok awak jual awak. Ustaz, kami dalam masyarakat kau ke mana bedo Ustaz. Kalau itu dibaca mak ayah, bukan sekarang aja, komplit dalam hidup. Bukan sekarang aja. Kapan mulainya Ustaz? Dulu sejak Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Nabi Adam dalam surga beserta istrinya Siti Hawa bacokak dek gara-gara makan buah khuldi. Nabi Adam menuduh Siti Hawa. Siti Hawa nuduh Siti Hawa. Kenapa dulu? Awak jangan dulu. Tuduh menuduh laki bini kau sejak dulu lepak. Dak kini jangan sejak dulu. Dihalau dari sorga. Lah punya anak pinak. Sekali melahirkan kembar. Tiap melahirkan kembar. Tiap melahirkan kembar. 11 kali melahirkan Siti Hawa. Kembar 2. Kembar 2. Kembar 2. Berarti sebalik kali 2 barano. 22. Lahir anak 22. Allah kadang-kadang baca kak Nabi Adam Siti Hawa. Minta carai Siti Hawa kan Nabi Adam. Kalau macam kau abang percarai. Kalau dengan carai nak tahan dan lain. Nak tahan caraikan dan. Kiranya lah bini minta corek laki. Kau nak kini ya sejak dulu lah bang. Bang kau bini minta carai laki. Yang barang laki kau menikik-nikik. Nampak orangnya lalu polo ke awak. Ke orang dia akhirnya Siti Hawa enggak no. Nyawa laki-laki kau banyak penutup pak. Iyo tu nak mau. Kan cuma je jangan. Bini minta biti kadang-kadang, bang. Tambah lah nanti belajar nak cukui kira. Ndak do. Tolonglah bang, anak kan dapat soalnya kau. Ndak do. Kawan duduk di kantin itu, tetalunya bayi, lontongnya bayi, rokok dia gia je lah. Bini minta dia nak do, ndak pada so awak do cuma je. Ambo kadang-kadang kalau tengok wajah mak-mak aku ibu mau tengoknya. Iya tu tengok wajahnya la ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Akur. Berantem Siti Hawa dengan Nabi Adam di dunia gara-gara anak. Setelah itu gimana? Anak berantem pula. Siapa berantem? Qabil dengan si Habil. Sampai Nabi Yusuf ditarik oleh abang-abangnya ke padang pasir Tandus, dibuang, dimasukkan dalam sumur tua. Sejak dulu berantem tu sejak dulu lepas. Oh, ketika ada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang tidak dihujat, dihasut, difitnah, adu domba, diblokir. Apa yang tidak coba? Rasulullah berangkat pergi solat ke masjid. Naik Abu Lahab. Diludahi Rasulullah. Oh, air ludah. Kata Rasul, Alhamdulillah. Diludahi. I'tikaf Rasulullah dekat Ka'bah. Dilempar dengan kotoran onta. Maka Rasulullah berangkat ke Jabal Nur. Atau disebut dengan Gua Hira. Ngapain di sana Ustaz? Untuk berkhalwat, berzikir, beribadat. Kerana tidak tenang beribadat di dekat Ka'bah. Sejak dulu. Oh, Rasulullah jualan di Pasar Ungkas. Dulu namanya Pasar Ungkas dalam kitab Tarikhul Islam itu. Kalau akhir-akhir ke Batang kau dibuat orang awak Pasar Seng. 2007 Mopai masih ada Pasar Seng. 2008 masih ada. 2009 Lapa Bongkar. Hilang pasar tinggal Seng. 2009 Seng-Sengnya tidak ada oleh. Sampai kini. Dah, berantem sejak dulu. Oh, hijrah Rasulullah. Tidak juga boleh. Jualan tidak boleh. Hijrah Rasulullah ke Madinah. Diblokir. Kawan-kawan. Muhammad nanti malam keluar dari kota Mekah. Siapa yang berani membunuh Muhammad dengan rombongannya? 100 ekor onta hadiahnya. Tidak juga boleh. Lah berangkat Rasulullah ke Madinah. Ingin Rasulullah untuk haji. Dibiarkan. Tapi separuh jalan diblokir, maka terjadilah perjanjian Hudaibiyah. Nak dona naman. Jadi awak dalam masyarakat kau ada digunjang ganjing ini, dan itulah biasa sama ayah. Kayu awak curiga orang, codi awak diadu domba di orang, hancak awak cemburu orang, buru awak dicaci di orang, miskin awak dijual di orang. Tu balik Ustaz, mati awak sanang orang. Iya tu tak? Mula.
Itulah dalam hidup. Biasalah. Itu untuk aman, damai, supaya kita tenang ni gimana Ustaz? Biarlah orang menghasut awak, asalkan awak menghasut. Biarlah orang menggunjing awak, asalkan awak menggunjing. Biarlah anjing menggigit awak, asalkan awak menggigit. Cuba. Itulah kore dia tua. Ya begitulah dalam hidup. Secara ilmu tasawuf mak dan ayah, mohon maaf, ini gunjing-menggunjing, orang ini menghasut, menggunjing, mengadu domba, pahala orang ini pindah ke sini, dosa orang ini transfer ke sini. Makanya mak ayah, kalau ada orang gunjing awak, menghasut awak, memfitnah awak, alhamdulillah, dosa awak pindah ke nyo, pahalanya pindah ke awak. Makanya besok di layar tancap, tahu layar tancap? Kalau bahasa awak apa sih kalau layar tancap tu Pak? Layar gadang. Oh, layar godang. Faman ya'mal misqala dzarratin kharran yara wa man ya'mal misqala dzarratin. Video kariman hidupkan. Ditancap besok di padang mahsyar itu. Ada keheranan awak. Itu dulu tahajud saya tidak kayak begitu, baca Al-Quran tidak banyak itu, puasa sunat tidak sebanyak itu. Kok ada ya? Kiranya ada amal ibadat yang hebat-hebat, tidak tontu dia awak. Kiranya amal orang yang pindah ke awak. Dosa awak dulu ada itu. Tidak nampak ada hilang. Kiranya lah pindah ke tempat orang. Jadi ama ayah kalau ada orang mengunjung awak, mengasut awak, oh no aja lah. Jangan dibalik puluh. Lain paham? Ini orang awak kok kadang-kadang angitnya tu nak tahan. Tu makanya dalam masyarakat kok kenapa angit. Kudo nak mendaki awak dan sosak ongok. Iya tu nak. Orang nak jual tanahnya awak dan macokak. Orang nak beli Hondanya awak pun nak macokak. Si anu nak menikah awak dan corai. Entahlah. Kini mulai Syawal ini habis Ramadan saya akan berlapang dada baik-baik silaturahim saya dengan keluarga, dengan tetangga, dengan siapa saja di mana saja. Mohon maaf mak dan ayah, kita ni punya pondok pesantren ni, punya pondok pesantren. Saya tak punya sawit, Pak. Ni tengok nanti tengok. Saya tak punya sawit, saya tak punya karet, saya tak punya toko, saya tak punya kolam ikan, saya tak punya kolam renang. Tidak ada apa-apa. Tapi saya bikin pondok pesantren. Secara tidak langsung sudah miliaran Pak biayanya. Dari mana saya dapat? Tidak pernah nengok uang miliaran, tidak pernah. Tapi tanpa tahu, tanpa terasa begitu dijumlahkan, sudah miliaran. Dari mana Ustaz? Setelah dibaca-baca, semuanya dari pergaulan. Kalau elok aja orang murah Zoki. Saya tidak buat proposal sama gubernur, sama bupati, sama camat, pengusaha, bantu saya. Ini proposal. Tidak ada. Sampai hari ini, mak dan ayah, pondok pesantren kita, santri lebih kurang 500, perai uang sekolah, tidak bayar. Tidak bayar, Pak. Perai. Mana pondok pesantren yang ada dalam kota tak bayar? Tidak bayar. Uang makan anak, hanya 650.000. Coba 3 kali makan 1 hari, berarti lebih kurang 21.000 1 hari. 1 kali makan berapa? 7.000, belum lagi untuk masaknya, untuk periuknya, untuk kayunya, untuk ininya. Anak yatim gimana Ustaz? Dibantu 650 dibantu 300. Tinggal 350 dibantu ada bayi dia amaknya. Kadang amaknya datang ke mak Ustaz, yo buya, apa? Itulah 2 bulan anak-anak dia bayar makannya dah. Kenapa? Saja ayahnya payah, kalau payah banai duit yo buya. Teman-teman, itulah hilang akal dan entah cara bayarnya dah. Ada caranya supaya jangan membayar. Bah caranya tu buya, tu kayanya jambor. Lawak buka pendaftaran tak lama mendaftar dah. Ya nak gratis juga uang sekolah lah, perai uang makannya lah dibantu, anak perai juga. Entahlah. Ada yang perai uang sekolah tak bayar, kitabnya nahu saraf fikih tarikh tauhid akhlak Al-Quran tafsir tasawuf saya yang bayar. Uang makan semuanya saya yang bayar. Gratis, tinggal sekolah aja lagi. Yang dibayar mungkin ada uang ujian pada satu saat, jajanan satu saat.
Itu aja yang dibayar. Siapa anak itu? Anak yang bagus tilawatil Qur'annya. Nah, seperti ibu saya tadi, coba telurkan di kampung kita ini, orbitkan, tumbuhkan. 1 tahun akan dilahirkan qari dan qari'ah, 5 orang perempuan, 5 orang laki-laki. Tahun besok 5 orang. Berarti 1 tahun 10. Selagi badan sehat, mungkin bisa diorbitkan 30 orang 3 tahun. Kaya kita. Jadi kalau anak kita di sana, kalau ada besok anak-anak kita mendaftar ke sana, nak gratis uang sekolah, gratis uang makan, boleh, nak apa-apa. Saya kasih ya beasiswa, tapi lebih pandai mengaji. Umpama, saya ini anak bapak ibu, abang ambo ko panitia tukang tes. Baca yang A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Coba baca ni suara rendah. Coba ini agak tinggi. Lulus. InsyaAllah gratis uang makan tak bayar. Tapi saya anak bapak, anak ibu. Dites oleh abang-abang panitia aku. Baca dulu. A'udzubillahi minat syaitonirrajim. Contoh itu macam ambaye nak. Kursus bahasa Inggris 3 juta mak bayar. Kursus muntir berapa juta? Bayar. Al-Quran, belajar tilawah Al-Quran tak bayar. Kenapa anak sekarang tak mau? Coba. Tak mau. Coba pemuda remaja, mak dan ayah, mindset pemikiran kita mulai hari ini, ada merek di dalam tu tadi silang makan saya baca. MTQ, Musabaqatul Al-Quran tingkat nasional yang kesekian kali di Sumatera Barat. Besok mak ayah pemuda remaja dibuat inta tahun baru Islam, inta Maulid Nabi, inta Isra Mi'raj, tanuzul Quran, buat musabaqah tilawatil Quran 4 golongan. Anak-anak, remaja, dewasa, orang-orang tua. Anak-anak hadiahnya komputer. Jangan amplop. Kok amplop. Isinya 75. Orang sampai pulang labi di kadai. Coba, hadiahnya komputer, supaya pintar anak kita itu. 3 remaja, apa hadiahnya Ustaz? Honda. Saya dapat dia datang ke masjid. Oh, yang dewasa, umur 40 sampai 60, apa hadiahnya Ustaz? Umrah. Kan banyak orang kampung kita yang kaya ini. Kaya di kampung, kaya di rantau orang sana. Buat. Kami pemuda remaja masjid itu, kampung itu, mereka musabaqatul Quran. Hadiahnya umrah. Mohon kepada Bapak bantu kami. Uang yang ada baru 2 juta. Yang dibutuhkan 28 juta. Umrah. Mak ni banyak orang kaya ni. Sama ada 10, ada 15, ada 20, ada 40, ada 100. Kubiak. Sika kubiak nama apa dah? Apa nama kubiak tu sika? Kubiak tu cik. Suami surang. Kau. Dan kau suami surang. Dan ni kau. Sampai puluh amat-amat nak punya amil. Sampai 10 orang. Suami surang. Cuba. 80 juta. Berangkit orang berduanya ke Makkah. Umrah. Cuba. Ambo yakin sakampung ko ikut satu Allahnya. Ikut. Atau protokol. Hadirin yang berbahagia. Nomor peserta 89. Dengan nomor undian 105. Dipersilakan. Anaknya maitek itu. A'udzu billahi minasy syaitan. Lah togang langsung aja lah. Orang mati dia golak di bawah, ini yakin aja, pede. Kenapa pede? Umrah. Kan begitu. Umrah, semuanya akan ikut itu, yakin saya itu. Coba. Tapi kalau kayak ibu saya tadi, qari'ah tadi, jangan ikut lagi. Tapi belum merakat umrah, diumrohkan. Karena guru mengaji, umrohkan. Jangan ikut musabaqah, umrohkan. Bu, ibu kira-kira kalau diumrohkan senang hati apa enggak?
Doalah, percayalah. Saya dulu diumrohkan. Kemarin 3 tahun yang lalu tanya sama saya YouTuber saya, menangis saya Pak. Ya Allah, kapan saya bisa melakukan musabaqah untuk guru-guru saya mengaji seprovinsi Riau? Saya akan umrohkan mereka ya Allah. Begitu mau dilakukan, datang COVID. Akhirnya COVID sudah pergi satu-satu, tidak berapa lagi banyaknya. Saya buatlah musabaqah seprovinsi Riau. Guru mengaji yang mengajar di PDTA dan surau-surau. Tidak berdasarkan umur, pokok asal guru mengaji. Mana keterangannya? Maksudnya ajar. Juara 1. Saya umrohkan bulan 10 kemarin. Saya umrohkan. Juara 2, juara 3. Saya kasih emas. Tidak ada buat proposal-proposal. Dia tanya sama Umi, Mi, ya, ada enggak amplop sedekah-sedekah jamaah? Ada, coba tengok, ada cukup atau tidak? Dia bilang, ada bang. Ayo, kita umrohkan. Umroh. Jadi itulah kadang-kadang buat yang boba. Cuma ya, guru TK ya, masuknya 8 bulannya 10. Gajinya sudah mati, Pak. Modal ciknya balon kuada 5, meletus pulang deh, Pak. Iya, jam 9 itu naik cari incing. Cari incing namanya dah, apa? Rincing. Iya anak-anak, kita sebelum istirahat, buka kue ya. Ya, Bu Guru, buka kuenya, buka. Kalau ala buat dua guru dari kantor tu makan buat piring dua. Buka kuenya, ala pono lah piringnya. Pori konyang kain dape gaji serta 500. Majar ngaji di surau, di musajid, di rumah togang udah liya kau. Oh, baca ngaji. Oh, jangan baik buik jo. Anak pandai ngaji, apalagi didikan subuh pada pagi subuh ahad itu. Anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah, anak pandai baca doa. Gaji guru 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak bayar dak guru. Ambil lo kan dapat ke Mekah. Iya tu nak. Besok pemuda remaja, saya akan gaji si anu itu yang mengajar ngaji di masjid di surau kami, kampung itu, kami yang akan menggaji. Jangan SPP anak-anak juga lagi, kami akan menggaji. Cari orang kampung ini, di luar kampung sana. Berapa gajinya satu orang? Pemuda remaja bergerak. Mindset itu dirubah. Itu hadiah umroh. Jadi anak-anak hadiahnya komputer, remaja hadiahnya Honda, dewasa hadiahnya adalah umroh. Kalau yang tua-tua gimana Ustaz? Yang berumur 60 ke atas. Tidak terbatas itu. Ya kasih pula hadiah. Hadiahnya apa Ustaz? Kain kapan. Kok gitu Ustaz? Mati bungkus. Jadi mati le kain awak bawa nak kain orang no. Suai? Iko mati kadang-kadang golak lah do kain orang awak pakai. Yang iuran 2,000 sebulan doang. Timbul kadang-kadang awak ada datang RT, RW apa ketua sosial kau nak lah mau bayar dah. Kau mati dah, awak lah bekerja dulu minta ke rumah sosial itu. Kau nak diizin orang tak ridho orang bari, cuba. Itu batang yang disuruh minta batang Pak RT situ sosial dah mau bayar. Kini mati anak kita jauhinya dan tak rela dan tak izin dan tak ikhlas mengawat cuma. Lai jelas nak. Tu makanya mulai besok bolehlah kain kapan masing-masing. Ya mati esok kain awak bawa. Lai jelas nak. Ulaika alladzina ishtaraw dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Allah berikan awak modal, tasyakur, qanaah, ridho, ikhlas dan sebagainya. Tapi banyak yang menukar kebaikan itu dengan sombong, angku, congkak, dia tiding, kipik, nak adu domba. Inilah yang membuat kita tidak tenang dalam hidup. Jodoh Ta'ala jauh, jodoh sanak awak tidak elok, maka susah dalam hidup. Bapak dan ibu pemuda remaja yang terhormat, dengan syawal awak pertemuan silaturahim malam ini, mudah-mudahan tenang pikiran awak bersujud di hadapan Allah, akur awak juawa, amak diamakkan, ayah diayahkan, atuk didatukkan, nenek dinenekkan, amak orang amak awak, ayah orang ayah awak, atuk orang atuk awak, nenek orang nenek awak. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sarung. Kalau pandai beramak somang, lebih sayang pada amak kandung. Lai jelas nak? Demikianlah mak ayah dari pas jam 2 balik kurang 2 jam. Iya apa nak?
Itulah demikianlah safari Ramadan, safari dakwah kami ke Sumbar masih panjang waktu, masih banyak, dan sampai Syawal habis malam masuk pada Zulhijjah. Besok masih jadual masih panjang. Doa dari amak ayah dulu sana, rekan-rekan muda remaja, sangat kami harapkan doakan kami selamat dalam perjalanan berdakwah. Kalau bolehlah mak ayah kami berhenti berdakwah, berhenti yang berdakwah dah capek rasanya Pak. Tapi tidak berhenti buya awak, guru tidak berhenti, kami pun tidak berhenti, ustaz-ustaz awak di kampung tidak juga berhenti. Macam iko perangai umat kau. Maka sesama awak doakan anak awak, tetangga awak. Mudah-mudahan mulai hari iko sejuk pikiran awak, sejuk pikiran hati awak, amal ibadat diterima Allah Taala, dosa awak diampuni Allah, dan kampung awak kau menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Kemudian iko ada apa namanya kau brosur umroh ya. Kalau ingin sama jambo, ambo bantu. Pertama manasik umroh gratis, yang kedua dibimbing ke tanah suci gratis, tidak bayar. Kalau ke travel sama-sama membayar. Paham? Satu pesan ambo, kalau ada besok yang murah mengiming-iming amak juaya, murah membayarnya, ajan terpersonal lo itu lah. Karena banyak yang terpersonal itu akhirnya susah di dalam perjalanan. Tiba di Jakarta tidak jadi. Tiba di Jeddah ditinggalkan. Tiba di Madinah tidak pedulikan. Dan lain-lain lah. Mudah-mudahan jangan tak sampai ke awak macam itu. Demikian dan terima kasih kepada seluruh jemaah amak dan ayah, rekan pemuda remaja yang terhormat. Kami ucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.